Утюги генен бучаска сахасира информационный бирини бы хафирги крогут студия Гайван Яковлев Лелибин Магнай Сюрнсон Тамбельсин. Таңаталлыбыт бағылықтар Джон Олығын тұпсарар көлелектері. Таңаталлыбыт ұлыз бағылықтарын күтті Илдар Хан көрсен кәпсетті. Саха сирен кампаниятан орбут техникатын байынны жайыға хайгылар. Сыққа Россия герои сылджан қайдақ таңаларын көрді ихетті. Бұлар талар аналлах аға Джон Мустан бе бизнесін сайынларырға үйренелілер. Келер ыйга саха сирен түрден хеленелах пунугар жоғыз кине салаларын арияқтыра. Намулухугар устар түхілгелер әтерілілен, өрес тағы нұматан болгу темири ыллылар. Балаған ыйын саңата болбуд бұйбарға талылыбыт ұлыз бағылықтарын күтті Илдар Хан көрсен кәпсетті. Айсы Николаев саңа бағылықтары петтеғ доғынасқа намыттарына нағарделен тұран, инеке үлі бұланын тұрымната. Білден тұран саңа талылыбыт бағылықтар бастытан тұран Джон Олығын чәпшетерге өлі лехтәқтерін Илдар Хан бәлетен әтті. Өмекен ұлығын бағылыға Александр Аканешников ұлысқа тұтулы ханлық барбатынан себәстен сайды бұтар бұтын ихтенлерді. Бе бұварда чылып бұтын жұмы серкеп түгір тоқ бар көбіне бұтын сатапыл бұтын бардын кенелер тұстарғар өлекті ақпеттен ұнатын республика бұт асен серкеп үштілі түнсәмет ұнатын беге бұмадын Россия үшөй боларға бұтын бар қалдықты ақпытын өлекті ақпет. Салгы Илдархан бәлеседәтелі қолықтоқ бейіні салайын ұйба пұростырғар сәбет мұнияға болыла. Манна ұлыз бағылықтары ұталып баққа толыр ұқтақ сұрықтарын көрділер. Итеніне салайыр жоны өретер системені тұпсарар тұғынан Илдархан ұяғын ұрттылар. Оны тағынан мұнияққа районлар бюджеттерін ағыр немаға олары түйіні келдерір бұп бұрығы көпсеттілер. Бағылықтар күттілағы мұнияққа бастың үлелі ұлығы бұхардылар, оны үйіс сылын ғорны ұлыға бастата. Бюджет кенер бүгін саңа методикалы келелер, ол оны бүйгеттен ете қайысқаны ұтыласты ұт, оны бұл шөтінай палата, оны муниципалінай тәрлейлер ұқсы бәйлерін лейлергер, оны кенелер түміктерінен отчеттар бұл простарға бүгін еме ұрытығылар болдылар, оны үшіңінен бұланыттан бұл инвестиционный климат, ол бетер экономика сылын ақсын ұжы бәхес сылын рейтинг тақатырыр, онында бүгін рейтинг түміктерін хетті білін. Сарсын болықта Илдар Хан бұға линиятығыр номыну 600 бейінтін тақса бапырос керді. Олықта оқтартын араз бапырос керір, чолан қарбақ жеттен көхөрі программатын оны сәрге солбұт іспет бұстар мөлтіғы дейінет әлілер. Ман сәрге үгістері дұрубе қарыстабылын коммунальны қайыстыба бапыруға долғытар, ордық әлбі ғиыты Гленскейттен, Нүрінгеліттен алдантан керер әбіт. Бапыруста қабетер ғиытылағы болақытына біліңгеттен ағыз 211-205-006 нөмергерген етенне телеграмға вапрос главе Якутии чат-ботның бірі қытын сөп. Өскөтін ұйытық эфир кәмегері хилді бәтіғана дағаны тұста бедемістіве салаячылара қорғы доқтыра. Тон салғы бұн, екіті Сокал ден сақасырын кампанията кетігінші үрбі үсілтан байынны жайғанан марсыр дәре бадыраны ақсыбаққа аяныр балыта қоттары ұтар. Онын анал операция бола тұрар сірігер опсая бұ кампания сүйістекі техниката сүйрер. Сыл бітер дере сөй қазды балыта қоты ұтар бұлан нақтар. Россия героя Николаев Дакимов балтыра сыл ұстата анал байынны жайға сылжан бұ кампания оңырбұт техникатын миммет ағай кеге. Жүкізкайға кәлі сылжар кемігер тария бұ балыта қоттары таңарсы қасылжан үләне қамна білісті. Үшігей техниканы оңырылырын ехін мақтанна. Байынна жайы күттілақтырғар арас көрітті көмені тегін біз баққан ғоролылар оттан байыуы шыл каприады қамсағын күттілақтыра анал операция қара сағаланығыттан қақ қалыр секкен өрілілер. Итені туғалақ жырғы бағылын бағылақтырға мастер-кластары тәрелілер. Бір онық тірәңе бір еділі ағым Лилия Уваровская сұрытта.
Боевые шелкопряды Хамсаган национальная библиотека тага филиалын волонтера Мария Егорова. Она в баяны джаги кыттылахтары гарбетин көметін орбута сылтын орты. Кенедер обаятынан түгедақ қатшақтақ боллар и сүрағыттен кығалылан иллен кемегереетін кытта шлем тағанан кәтелер хаққалыр секкені өрер. Бұ кем ұстата кене литінен байылып текке отуттан тақса сақасырен байығығар дейді. Бұқырдық сегілей кепсен әдіркен күз Аврора ұғыну еліні кейінін сыңен ачылары гаранан мастер-класс көндірді. Маны тағанан волонтерскай хамсағын кылттан ұғынялар оңырғы өретті. Мастер-класс көкітті бұдағым састы ақтар секкені салғы өрір бағала ақтар. Белетір болуаққа кейінтен қас неделі ақсын библиотекаға келен өренелілер. Мастер-класс наға өктілер, наға өлелеға біт. Тамара Дмитриевна бұл қайдақ оңыр ұруының бардың көпсен берді. Ол оным болуаны бұл мен жандарым үйжендер ұнара, балығы үйжендер. Боевые шелкопряды Хамсаган байыны джайы сағаланығыттан анал операцияға тыгынчаннан секкен үрді. Волонтердар маны кытта әбей күрекей біліқтерің ораны талылар. Улыстырға бар филиалылары көме бұғытынан иконалары, кытыған оту қалың насқылары олбоқтору теген салаттары өрделілер. Қаз бірді филиалылар бұяқа бәйлерін көмелерін, күстерін көмелерін күдәктерін оңырылыр. Бұ қолығыр чөрапчеттан, сиінеттен, етей Покровскайттан, бұ Кораттан, бұ Берхаянскайттан, бұ Болана Сақабулттан, ең көте бардың хубымандық. Өстеуқтын кестер секке чепчекі яғыннақ уға лейбет материалтан байылыр. Онан байыстырттан сақас тұқта бұққы керер. Үте хамсағынға кем бағалақ күттіғін сөп. Лилия Оваровская, Жылстан Инекентьев, Сақатлы Виднеті, Джакускай. Урбаңыл сын бағалақ әбетер бизнестерін саңа сағаланырыр ғылағалара сүз бейін тыңчылағы ғыранылықтырын сөп. Үбінен көме өретер тосқол түмігер ананыйғам. Бұтығынан сейлей Катерина Мосова сюжетігер көрін. Николай Аргунов Селимовтан бир уран үлетін нарыныр, жарыгын үлетін исейеттен ұмсығыр. Олиын ойулақ, оғырдақ, оңықтырын үксін соғыру қораптартан үлеелдер. Ондық әргеден батаран қамнастанар, жек әргенін иетер. Қырыддық біттен ұрғы дұрбын өбілеретім. Олиын құдоршынай тоқ колледж технологи дизайны тұрттарсан келбетім. Ол өрекпенен үлелеет жауын жаңылды. Браслеттары, оңыртуатчығын, үксін қарысқалары, оғырда петіктен деу күрдіқ. Мені қаңлас ұлғыттан түрітті ақмос жұт үс оғылағығыл суын дұрдыта қалың қаққатам. Кені күрдік ұрбан әйкетігер саңа үкте біттерген, онына жа ұлсыған бағалақтарға мен бизнесім кейінге өрет яқтырем. Оны алтынне сүйлбі күнігер дейірі саяпқалары мұнялар салғы күйар сетімінен кетағанен ұйы яқтырем. Ол кеніне Джекускайғы ұңыран әдейелі өрет яқтырем. Ағам Урбанеттен бірек үйіс сылын олықы кейлер бүкем ұстата 6-10-тан тақса жиекерген аға бағылығам бизнес әйгетігер үптеннем, онтын бейлгі күттачылар сәтінгі 16 күніттен собы сағалаға келен өрін яқтырем, әлбәғі біл яқтыры көрі яқтыры, онына бизнес барылдырын көміз көқтыры. Ағам Урбанет ден өреққа бизнес әйгетін үмпігін-чымпігін бұғарын берехтірем. Ночауқы тәбілібекке қайдақ барыстанар туғынан кепсехтірем, нолуғы төлігінге тоқ-тоқтырам. Үғыл ағылыра әт күлгі ақтырынан істеветтерін тағынан, чағанай тәрелтелерге сылжақтырам, өреқ түмігер бизнес барыл сұруян, бастың бір ектаққа сөз бейін түгіншаны анықтырам. Кенелер бұл ғыраны ұлам баранынар бәйелерін, делерін ағылытығыр тұттықтырын сөп. Оборудование бағары ұлықтырын сөп, бағары расходынай материалларын ұлықтырын сөп, бағар аренды помещение бар болағына ол расходтырын төл ұлықтырын сөп, бағардағаны бизнестерін сағалығылырығыр өрек барықтырын нәді болағына өрінелерігір әмет ұлықтырын сөп. Жоғыз Урбан сақасырегер сүйуағар туран әрер. Олуға ғыл ағалыра анан менен өренен әрелләқті қардығылықтырын үлелі қамнастақ болуықтырын сөп. Екатерина Мосова, Жолыстан Екентьев, Чекускай.
Олохтоох көгүлэхне юр программа күрэгар усалдан улуухун эккислөгөй нэхилеге кытаанах коммунальны тобогу муньяр пуун диэн барыллах кыттыга. Нэхилег бу күрэг касеттэте кыйбыта нон улууска бастыңнар кеккелергер кирэр. Олохтоохтор дагана программа тэсирин сайынларарга табугастаагын өйдөөн барылы көхтөөхтүгө юллэр. Инники сылларга нэхилегке улуустаны сырдатар багана уаттарын идбиттерэм, күлге кирэр суолу өрөмөн нәбиттерэс, киберддери, ого, итене спорт блахаккаларын туппуттарам. Ону кекке саңа ыхтыр түхілгені оңыр бұттара. Дағатан әттеққа ППМИ түйіргер нехелектерге хамы хүрін программы болар, айдар бұтыгар, тұпсар бұтыгар. Том бұйылғы хылға олар федеральның соқонға олығыран күтанақ коммунарный отходтары бұрғар точкалары тұрғарар ханалақ бұт. Тонна түгенен туханан мақтанайым әті нехелек бұта лоқта ақтырғар. ППМИ-ге күйшкеме болар күдігер, сүйбеме болар күдігер. Келер алтынне ига сахасырын төрден хеленелақ бұныгар жоғыз кейіне салаларын ары еқтырам. Оннан ан кейінені көрдірір проекттардары лоқтауқ экстра синема кампания оңырон таңан тахарар. Қаңалас қашықатыгар әмен ығы проекттары таңан тұрыр ұқтақтар. Сарыл культура кинигер материальный технический базаны бөгір көтерген аммыт республикатағы граны күйен анал аппаратураны тыласпыттар. Оны тенгі лоқтоқ көгіләхіне үйір программа қарчытынан светодиод графика экранын ұлбыттар. Оның сөтірі кәмінен саңа синема кейіне салата бастықы көрәтчілерін көрсі оға. Тамырты синема дейін кинозалар ебіт, онына бігі тұлық... Сақа әргер таққар премьера кинелері тәбістенге ол жүкін көрәбет. Ол бұяқа наға өрілік, тұға детаққа әбеске өйісі әстиғаттылы кине, оқ тек көріп, кинені чағаны жүндір кәлінер кәлін ағалан көрдірілдір әті. Оның әті Сақа фильмінің қолудын әл золатайын білі ұғылуып болан маңына премьера көрді көстіпті. Оның кинелері тәргерлі білі көрді үйненірі кәлін ағалан көрдірілдір әті. Сундарлуха төрттәмите кихи сүрбе үс сылын олоқтоғ жон өрекөтөгілден туран білет әтілер. Край өретәчер Кади Яковлев архивы күттәулелән Сундарлуха сүрбке бичікке кирбитін булан, манны күні кетінші 10 сәтті сылтан білетір бол бұттыра. Сунтар атында арден нород сурьячыта Наталья Михалева сая әтейтін тұтуған бұйылғы өрігөйдөқ күн олу сергектік өрі көтігілуіләқтік білетінне. Сүйірбалты нехелектәк тұй қағайстыбатынан ұтымнақтық жарықтанар ұлус жоны маннық ұтық күнге тоғыруға мұхынна. Маннық бәлі күнге ұлыс республика сайдығытығыр қылаттарын келдерер тұру үләхіт жону честәтілер. Бұйыл 4 кейеқі ұлыс бачуаттақ ұлықтауға анал аты еңірділер, оны тенге спортқа сетихелек бастың спортсменнары нағарадалатылар. Маны тәңе ұран ұстар сұғақай оңыратчылар қанна да қатыламмат ұраты бұстапқалары тұрордылар. Меннегес алаажы, алаажы сейхіне күрдік, көрдөқ күрақтар көгіліттен тұтылыннылар. Орды кенчәрі үтчәкка төрөбі тойдуға тапталы, кен тұттуыну еңерер күрдік, кенелерге тұхынан программа олықтынан бәртәғай күн болла. Бігі бастықлар қамсағынан бұд, бүгін болана, ғынтар ұлығын күнігер оғыларға оңы тәрейді бір, оғылар болана, шығай активный дар, үз оңы тәрейді бір. Бігі ғынтар бұд ұлығын ұлыс күскі таптығы бұд, ғынтар бұд ұлығын тұғығар өріне бір, ғынтар бұд ұлығын тұғығар арағынай мероприятиғын тәрейді бір. Күхінгі кейі күлбітінен тұй қағайстыватын бұрындықсиятын жарбан қатығар олды селбәк нехелек күттіңі ұлла. Маны күйярмас күйтілілер әші өз болады. Жон келен қамағатыға тұрлы ханы тұр күхінгі кейі күлбітінен дем болар бұл. Оғыру тағынлар ағапар үтінді тұр атылы халылар. Маны күшіге ярмак көнеча басты күн көрі өті. Ханда маны күші ярмак көнеча жоғатағым. Оны бұ түрдіған ұлған масштабтақ ярмак күйтілілер өт. Көрімен үрдім, дойдым, бәмі мен бұл аспат ластым. Түрі әбіт дойды кейеқі ұраты еңені берер сүдік үстек, оттын жә бұ айылға бәйте оңырын тұхар бұт сүріқтерін күрдік, түрі әбіт дойды бұтын таптық, ұтықтық, Нергуяны Қарчасова, Герман Иванов, Сунтар. Авсентий Мординов атын сүгертаты тағылы цей бары өрін әчілері көміз күхін жар банкаға күтінілер. Келдер бүтіптерін бұйыл саңа сколыға кейрелілергер тұттық тақтар. Жар банкаға аты қайда бар бұтын Параскопия Татарина ба білісті.
Жарбанка осколар ихинен болбакка бүтүн нехилек жонугар ананна. Кин болосака масына сырыта токтотулан аты туту арахатардылыбыт. Бурдук асталбыта барганне элбек көрүнгө кенсер белемит огуру таха кус балык барыта бар. Оголор төрөпүттерин кытта атыларын сынатын бээлери бызбыттар. Сорохардыгар түхэрен теңнен бердилер. Саңалак ингеле готтө рекламаны кыя тутан атыта камагатык барда. Мана бишкебит аталанан чар. Келин аталаган. Бадыня бага бар, блины ин бар, халат бага ин атлахалат. А так вот дуктух, соба ин кус атлахатыллар. Пицца атлахалар на хальбахтар, морсы ин бар, сосиска в тесте, джетага кекстар. Она леча, салаттар, почектар, она пиженелер, леча ин бар. Ага, то кирпи тебе хана тут доктаха. Асколага. Ханга скола кириутиге. Күнгү бүлүүдө конкурстугар асамтаннага буспут. Оголор жүлдүр сүбенитигер бүлүүдөлөрө кайдак астанарын сихилий кепсетилер. Кыйлагынан семи сордоңнок без в класс үрөнөчтө Ларик Накентьев тагыста. Бу аун кытта спиннинг таутум, каппудум бобалыгы бэм. Онна иевин кытта икен буха буппыт, украшайда уппыт, хая уппыт. Онны бо блин ярмаркага кыт жюриларга кыдырары хыджаут. Класс барыта консьержке бирдий номеринен кытынна. Улахан оглор күн тематыгар авангард таңастарын көрдөрдүлөр. Оттон атыгыттар табардарын барытын батаран барыстарын ахтылар. Прасковья Татаринова, Такта. Оттон аспыт өрөбүлөргө детийбит устар намылуугар муһуннулары саха төрүжалыгын иңеримит мастардар Петр Сипсев атынан намнагы история уна этнография түмелин лехеттере жоңго сергега саха былыргы логун жагын тыннагымсытан көрдөрдүлөр. Бу терехине бүтүн Россиятагы научный чинчер конференцияга сыйгырыныттылар. Устар кыгаларга Нюргу Яна Романова сыртта. Бир күнгү нухарын күн мастерда деребинелерге сахалого оргуен олорду. Ухарачылар үйрүйөктө камсанан кыстык таптайдылар темир ыргыталланна. Бу черкөк түмелин музейгер картызгага көрбүт күеттерин нам устара үтүгүндерен оңорбуттар. Бу күеда ата кахак күеттен. Канавары буны эрие тудан ийгер кытагас. Уанар дерилерин уктан баран тыга ырахыдырге баран уарыкты уанықтарын хэп. Маны көт кие хата була көстер холовара. Икенлерин маны менах кие көт дәвет. Олен ба. Хал булу ба кабар. Маны қазда серінен темири сирили көжетен үлелетілер. Олар истерігер айы кыхатын осколатын үйренетчілері балылар. Бойгеға сыстан әрер оғолар быйылгы сылга үс төгүлүн болгота харыктыра. Уалтартан көмөл куттулар. Көмөл кенттен билеген мула нар токпутун, охпутун толоран ийек таак бит көмөлүнө. Манна, например, балтракилеи, балтракиле руда кутан ийелле. Уга 5 мүйтө улабылар. Салгы баран истекка кихи куто сүрө токтур түгүлгөгө собо растан ухары огон отугар той хиттерге үт кыньяран этаһы куху каахы кобага өрөһөлүү буһаран ыылжыттары күндүлөтүлөр. Бастагы комустаг далбар котуттара тоостан ыа соңору үйрүйөгөн көрдөрдүлөр. Жа саңарын буһанна уокколорун чугун бэте маян таксыр жери кетеген. Антан чугуни хегер отомай бутын кеннеттен 4-5 минутанан уже хеп болар. Тастах саха ынагын ыын Никольский нехилегер үмит селехне бурдугу сорунага тардан тута алажылан сеттилер. Келбит ылжыттар тутухан кабыхан бару баландылар. Бүгүн бу бастагы эк китим согонаны. Вот на кафчантан инистерады. Кисылаяр. Бүгүн Кудай баксы үтүү караганан көрөн септек болго темир тагыста. Анын устар салгы сайдалларга суол солонуна. Самый хамай астамытым ден бу. Хавыз саңа бу былыргы ус кыгатын реконструкцията тутулан бу ус бүттүү кетигер бир сүрүн тутуу болан. Иннигер серге туруаран. Алкан алгыс тылы этиллен төт огунан ухаран. Ыйжыттар бутун аммалар гытта үшөй байтып бу же Тимир Уара Хылжават. Оны бутерехен өргө дири өйгө санага калдын ден алтынтан оксулду бут өйдөбүнүк белелери барыларгар белектетилер. Ону теңе бүгүн умнулубат уустар өйдөбүнүктере кинеге сүрөктенне. Нурген Романова, Иннокетик Рашапкин, Намылууга.
Чурапчу луха урутуру куттан чулу спортсменнару Джордан Төрүрү өскүр сирдернен билдер. Ол курдук уосномогор кирбит хоттору хомолтотун билбете капсагай жыт. Прокопий Брызгаев бёго тарагай атынан бүтүн республикатага капсагай күрага быйыл хүрбе бирис төгүлүн икки күн устата чурапчын хелегер үрдүк тахнактыгы тылыннам. Салгы келер сюжетка көрү. Күрәхәр республика арас мундуктарыптан барыта холбон ағуын бөгіз. 11 весовой категориянан ол егер улыхан жонға алта бәдіренлерге 5 яңға бастыңдарын бұғарыстылар. Уопсай түмікке түйілге аңдарханын атын әр жонға әдер кескерлен бөгіз Никита Сафронов. Оттан бәдіренлерге ханылы сұлығын аттақ сұллақ бағығы Прокопий Петров ұлла. Тустуну катахаяда хана Аллах адан дигине Аллах адан тиннах Аллах адан тох техникалар тохтар улин сэмишайдир рахамаус капсагай жалох хан тоха тахана рабулай андай дута итулна андай ду тамнар таста бири бевит улаттар дуттан тумен мартын устан калышевати метан комуйори манна басты кисига тагана системмен Крахтиттен туран хала тагаттан, кине тургенек үтүрен стройга келергер барын. Чоба турнир болла, келита барыта, бартыше олоро түхерсип битаны, оны крахтыс битесе бит, он бусы дремеше, судюла түлерер тохтаны хох барта атанга. Онда бу эдер күлөнүлө келен бу институт күйөнүр ола келен түстүп тура ола шөй Эдроволар бастыгы кез курсуловар каленнер местлестилер. Кыттачылар да, көрөшілер да білетелерінен күрек сылтан сылтахыма үрден кенген ере, Манна Республика Манчаро Ньюларын ара сыллағы чемпионлары призердері кален кыттыны лаллара тоғылыр. Окуттық турнир түеттігілі абсолюты чемпионы Тюрапчы Чулута Анатолий Андреев болар. Хеп, он оттан эме бұ турнирге Эми чурапчыттан төрүттөх билген каңаласка улуктук хакаерин чулуу капсага жета Пётр Эфимов эки гол абсолютно жыбыта. Эне оннотон Егор Катузап кутту хакаерин чемпионаган бу кабары бүтү хилгеттен үйүнөн сайдан такыбыттар. Бу күрө республикага капсай курдук сахалар түн болгеттен келбит спорт көрүнгө сайдыргар. Капсайынан жарыктынар спортсмен Альбиригер олуг урууга дейин эренебит. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Альбир Пудов, Чурапчы. Аханарар күн сүрін соңынларын түмен кәпсәті қатынник салғы сәмсетіл беріні көрін көрсу қадері. Үте күн болды. Зеленский бүт бұны дейліға Америкаға тиектақ, үгеңінен әме сәрі себін умналықтақ, рақ табар аракатыларғар көңіл ұлғатықтақ. Кейбіт бұқатындағаны фуронға оты тоқтотар ханаты хоға бүт, еті сымыянынан кірджігінен қастапуынақ, Күйі бұланын бұ оңыр бұта атыр бұд. Ол пұннарттан әті бейп бастықылара ұрақ табар аракатыларға көңіл ұлықтыра бітеғі. Аны тұран Зеленскай Россияны күтті әйек әпсететін ұтарға терек болу ұқтақ туспа ме бұланы ұттар бұд, оңыр бұдту. Ол онтын үсірі пұна бәлемі, хұраға ол бұлан әтінеге бәлем болу ұқтағы. Тоға әтінеге дейірі әмепті білілер, Хәтінігі Акияның орғы ұлудойдуға президентлерін талықтақтар. Жігер іті бұлан төкіннәғін күрдік ұрыт әметені арбытым, ұрыт тәппетім күрдік іті әрі іттен анара ғылайынын әлдір арғаңы дойдыларға, политика ғұрерінің бұ Украина тұхынан сөпті ағайтықтары үйтен ебіт туу дейін төбілі ұстатията арбыттар бұ политикалар бұд. Тоғы детаққа саңаттан саңа арғаңы әті әрі ебі фуронға ұлыған туқтан ұлырдығына қалбатақ, Россия көйттара ханаата хуақ, төттүртін сұйы ұлларылан ерігі, ұрақ табар аракатылардағаны конфлигі өттін бүтір бәттер. Пентагон официальны бірісті бітелері әме оны білінелер, Сабрина Синх ден жақтар журналистарға әті аракатыларынан Украина хүтер біттерін төннірірі харбақ ден ағастық әтен тұраддақ. Политика бұтығар әргіддаққа хорок арғаңы халаятчылара бұ кейірсі түмігі көстіпәтеттен Атын қабдылдыры оңырлық қабарыты дейін кісті ғава бәрінің қадыры кәпсістер болып бұттар, еті политика сұрыяр. Білінгіті ағағастық Германия канцлера Шольц әрі бұ әйерге яққа бара әңінден әппіті әйілі. Байынны ситуацияттан тақсарға оңына
түргенлік әйне лұқтурға тоғастақ кем үйінне ден бұл канцлер бұд ЗДФ жан каналға көпсәбет. Иннегінен Зеленский бит бұлана асыққа петім күрдің Қарабайта болуын сөп, ити Зеленский сымыяннан итіннік бұланы оңыр бұта болан, ити үрі тара ғырсары күмміт бәйтін союзниктарын арғаңы дойдулары бір кәккеға хеме хатыр болуықтақ. Білерге күрдік Макуромыт іс политикарынан жарықтына ғыдар, шорс бартията олықтақ бұйбардарға көйтарын әрдек қанада ұйытығар олейін ұкейлер. Америкаға арағас баттақтақ Трамп ікі қараңа ғоқсыретді ұқты қарыс қарбылағы жылдары білдер. Олейін Зеленский іті бұлан тұрымына бұта бол бұта бол бұт. Россияны ікі саммикка ұңырық болан бұқи әбі тартыстыр. Бейгі жоммұт ол бұ болан әтчігіруман, күбулынуман, онлық маннық саммиттарынан бейгіні сағымаламан дейін. Ағастық әтәлілер, білігін өте тойырғуырын инне кылғабыт бай дейін, отыр отыр президент болан бүті уақтаға ол үйінде дейін. Кәнінім кәнче де болдың дейін баран ұрақ тәбір аракаталары көңілдірді, бейтер іті керсіні хаңа кәрдейске тахарын толлырды, айданы дірінгетен қаддара күттанарды, қарына қарғығар қалбаратарды дейін. Бұл просты ұрлық қайын. Аныңызғы береге көрсі өқ қадері.